Ndai kalang na makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabyin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam, ngu ai laika buk hta na, laika masat 156 kawn, 161 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Mungga hkyen ai hpe karum madi shadaw ai lam ni? Laika masat 156, masha nkau mi gaw, shanhte hpa tsun na hpe chye ai majaw, mungga hkaw kaja ai ni tai na re ngu nna myit la ma ai. Rai tim, gara hku tsun na hpe shanhte n myit ma ai. Mungga hpe ngang kang ai hku kaning di gaw gap ai rai nga ai. Masha ni n madat ya jang, n hkap la jang, shanhte aput ma ai. Rai tim, shanhte a mungga hpe htap htuk ai hku tsun dan na lam tam ai hta pu ba n hkam ai nhten, sasana bungli malawm ni ahkyak ai ngu ai gaw, gara hku ngu ai ladat, mahkrun lam ni mung ahkyak ai ngu ai hpe magap ma-up kau na hpe myit dum ga. Mungga hpe gara hku htawn ai ngu ai hpe tsang ai mung, sung ai wenyi lam hte seng nga ai. Dai gaw, anhte hta nga ai ningtawn ai lam ni hte gyin shalat chye ai atsam ni hpe, shi anhte hpe ap ya ai sasana magam hta jai lang let, Karai a tsawra ai hpe htan ra ai. Dai ten hta sha, kaga masha ni hpe nungnak n nga ai gun rai hpe jaw na matu, ningdang kau ai mung, htingbu wa hpe tsawra ai hpe madun ai rai nga ai. Chyum laika hta ga shadawn, mungga hpe masha ni hpang de kaja dik ai hku chye na la na matu, gara hku hkyen lajang ra ai ngu ai hpe hpaji jaw da ai hpe mu lu ai. Ginchyum nna shagawp, ga hkaw kachyi mi hte law law tsun u. Sirak a laika, daw kaba 32, kaji 8 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Laika masat 157, ga shadawn loi mi hpe la nna, anhte a mungga hpe sut su shangun ai hte, grau tsawm htap ai lam byin shangun ai, tatut lu mai ai sutgan ni hpe myit yu ga. Ahkyak dik ai rai ni hta na langai mi gaw, mungga hkaw ai hta hkrang sumla hpe gara hku lang na, myit shingran ai hpe sharawng hkra gara hku galaw na ngu ai hpe sharin la ai lam re. Kalang lang, point langai hpe jasan na matu, ga shadawn hpe lang ga ai. Rai tim, dai ga shadawn ni hpe myit hte sha ra sharawng ai. Maga mi de hkrang sumla ni gaw anhte htawn ya mayu ai mungga ni hpe ra sharawng hkap la hkra karum ya ai. Gang shani lu ai hkrang sumla langai gaw mungga hte grau ni htep hku hkau ai. Tatut rai nna, shani shagu na sak hkrung lam hte matut ya ai. Kaja ai, awng dang ai hkrang sumla langai gaw mungga a namchying hpe masha ni hkam sha lu nna, shanhte hpe kabu gara shiga de sit sa wa na matu sasu sharawt ya ai. Sara dingla langai mi ngai hpe kalang mi tsun yu ai. Kaja ai mungga langai hta myit mang ai, hkam sha ai, hkrang mu ai, nga ra ai. Laika masat 158, Wa Shabyin Pawlu kru tsun ai, lama wa mungga gaw n shayak ai, asan sha, ading tawk, atsawm sha, mai hkap la ai rai jang, hpung masha ni dai mungga kaw na law wa myit mada ma ai. Dai kaw na akyu grai hkam sha na re. N shayak ai ngu ai shaloi, anhte lang ai ga si ni hte seng nga ai. Dai gaw, anhte tsun ai lam kaman lila n rai mat u ga, masha ni chye madat ai ga rai ra ai. Mungga htawn ai ni, madat la ai ni, chye madat ai ga n re ai sha, shanhte hpaji sharin la ai aten hkan lang ai, laksan shachyaw da ai hta lang ai ga ni hpe ya sha sha lang chye ma ai. Dai ga si ni gaw, grai hpaji sharin ai hte makam masham sharin ai shaloi lang ai rai nga ai. Dai ni a lachyum ni hpe Hkristan ni malawng maga n chye madat ya ma ai. Mungga htawn ai wa a tsang ra dik gaw, shi a ga de shi man mat nna, marai hkum ngau shagu mung, dai ga hpe chye madat na shadu nna, lang ai rai nga ai. Anhte mung masha ni a ga hpe jahtuk la nna, Karai a mungga hte shanhte kaw du mayu yang, shanhte a sak hkrung lam hta shang lawm nna, shanhte hpe tsawra ai hte lanu lut hku ya ra ai. Myit hpraw san ai hte dan pra ai gaw, shai ai lam lahkawng re. Anhte a ga gaw asan sha rai tim, hkaw tsun ai naw n san ai. Dai gaw n chye madat n hkawn ai de du mat na, hpa majaw nga yang, dai gaw n ru n ra re ai, lachyum pru ai hku sawn hpan ai lam ning ra ai. Shing n rai, kalang mi hta sha lawng lam law law a lam tsun shalawm ai. Masha ni mung hkaw tsun ai wa lachyum shaleng mayu ai lam hpe aloi sha hkap hta la lu na matu, shi a mungga gaw ga gaw hte matut mahkai ai, asan sha hte pyi nem ra ai, ga yan langai hte langai shada lachyum pru ai hku matut mahkai ai lam nga ra ai. Laika masat 159, kaja ai mungga langai a kaga kumla langai gaw tengman ai. Dai gaw hpa lam ni hpe n mai galaw ai ngu nna madi ai lam n lawm ai. Grau kaja hkra hpa galaw mai ai ngu ai hpe hpaji jaw ai. Gara lam hta rai tim, ningdang ai maga de man yawng ai rai yang mung, aput angun, sharung shayawt ai, mara shagun ai, daru ai lam ni hte n aja nga na matu, tengman ai hte gang shani la lu ai manu shadan ai de mung matsun na matu, shakut na ra ai. Tengman ai hku hkaw tsun ai lam gaw, galoi mung myit mada ai lam hpe jaw ya ai. Shawng de ladawn ai, anhte hpe ningdang ai mahkam hta n chya nga shangun ai. Jau ni, deacon ni hte hpung masha ni aten man man rau hpawng nna, mungga hpe grau gang shani la lu ai hku hkaw tsun lu na lam hpe jawm tam ai rai yang, kaja dik rai na re. Laika masat 160, sasana majan je ai hte makam masham a npawt nhpang hpe grau sung ai hku chye na ai lam. Madu a sasana magam shatsam mungga hta makam galu kaba wa lu na matu saw shaga ai mung lawm nga ai. Ngai nanhte hpe hkang da ai lam yawng hpe hkan sadik na lam shanhte hpe sharin ya mu. Mahte laika daw kaba 28 daw kaji 20. Dai majaw, shawng na kabu gara shiga hkaw tsun ai lam gaw, matut manoi sharin shalat ai hte kungzet wa na hpe saw shaga ai hpe asan sha mu lu ai. Sasana majan je ai gaw, masha shagu hte Karai Kasang a masing hpe ahkyak da ai galu kaba wa ai mahkrun hpe shading ai. Anhte yawng Hkristu hta galu kaba wa ra ai. Sasana magam gaw anhte hta galu kaba wa mayu ai hpe sasu alun ra ai. Shaloi anhte marai shagu myit masin mahkra hte tsun lu na gaw, hkrung nga ai gaw ngai n rai sai, rai tim, Yesu gaw ngai hta hkrung nga ai. Galati laika daw kaba 2 daw kaji 20 hta e tsun da ai hpe mu lu ai. Laika masat 161, rawt jat galu kaba wa na matu saw shaga ai gaw, makam masham hkan sa tara hpe gaw gap ai san san hte npawt nhpang re ai ngu nna sawn la yang n jaw ai. Ndai gaw, Madu a tsawra myit hpe bai htang ai hku nna, shi anhte hpe madun sai lam ni mahkra hpe hkan sadik ai hte seng nga ai. Arawn alai ni hte rau tara ni mahkra a shawng na hte kaba dik tara nnan, Hkristu a sape ni hku nna kaja dik ai hku shabung shapre ai. Ndai gaw nye a tara rai nga ai. Ngai nanhte hpe tsawra ai zawn, nanhte mung shada da tsawra nga mu. Yawhan a laika daw kaba 15 daw kaji 12 hta e mu lu ai. Asan sha, ga shaka ningnan sara ni, Hkristan arawn alai hte seng ai shiga a salum hpe jaw mayu jang, htingbu wa hpe tsawra ra ai lam a madung mungga hpe madun ma ai. Tinang a htingbu wa hpe tsawra ai wa gaw, tara yawng ting hpe shatup nu ai. Dai majaw, htingbu wa hpe tsawra ai gaw, tara hpe shadik ai rai nga ai. Roma laika daw kaba 13 daw kaji 8 hte e 10. Ndai gaw San Pawlu a ga ni rai nga ai. Shi a matu tsawra ai tara gaw, tara yawng ni hpe gumhpawm ai sha n rai, shi a salum hte yaw shada ai lam rawng ai. Tara mahkra gaw ga hkaw langai sha hta dik wa sai. Na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra ra na ndai. Galati daw kaba 5 daw kaji 14 hta tsun da ai hpe mu lu ai. Sa Pawlu gaw shi a uhpung uhpawng ni hpe Hkristan sak hkrung lam gaw tsawra ai hta rawt galu kaba ai hkrun lam re ai hpe sharin ya ai. Madu gaw nanhte shada da hte yawng hpe tsawra ai hta law htam nna rawt jat wa shangun u ga. Dai hte maren, San Yakup mung Hkristan ni hpe shadut ai tara lam hta hpa mung n kadawn u ga. Chyum laika na hte maren hkawhkam tara rai nga ai, na a htingbu wa hpe na a hkum hte maren tsawra lu na ndai, nga nna tsun da nga ai.